canlyniad siomedig heddiw yn eithaf? Oedd, dwi'n meddwl ta'r hogia dal yn upbeat as y gêm Conosci yna, lle nath ni shift a hanner I fewn. A wedyn, oedd sydd ei cyn gêm I gyd yn efo mentally heddiw. Dim disrespectio Barry Town, cos da ni gyd I gwybod maen nhw'n tîm da. Ac oedden ni gwybod yn dod yn tough gêm o'r munud gynta. Ac first half, dwi'n meddwl oedden ni'n Cynarfon Town, os da chi'n darllen fel efo ffordd o'n bod o'ch aros season yma efo y tempo'r intensity, ffordd o'n ni'n pasio'r bel a symud a creu y cyfleon. Ond dwi'n meddwl oedden ni well second half, lot well second half, oedden ni'n creu mwy o chances a dwi'n meddwl ni oedd ella di eto y gorau o'r second half. Ond wedyn, diwedd y dydd goals sy'n cyrraedd games ydych chi. Ac yn anffodus, nhw sydd wedi mynd a di sgorio hwyr yn y gêm, which sy'n bach yn siomedig ar ôl sydd o'r ogen tîm ar ôl gêm Conosci wan. Felly, gynnu ni wsos galad o'n y training, a da ni eisiau da ni gyda'n iawn at gêm Llanellis nesaf. Oeddech chdi'n agos i'r penalty? A hanner gyntaf, roedd? Oedd. O'ch chdi'n teimlo bod ti'n oedd hi'n penalty? Na, do'n i ddim. Oedd y chwilio amdani, cos oedd yn edrych o'n contact oedd o jyst I mynd fewn i'r hys ac oedd o jyst yn glawr. Ac oedd y linesman ar y pen draw fyd, oedd o ar byd yn bit o'n o thom I fy fflaco. Oedd o'n efo ffordd o gwynaf oedd o'n dda, oedd o'n mynd I sgwyl y decision yna. Ond justice mewn ffordd achos nath o fethu a wedyn Rambod yn ei lwmpo sef da ac di safio rebound dyd, ond oedd hwnna offside rebound, so oedd hi'n fewn sef recovery. Ond na, oedd ddim y penalty, ond da ni jyst gorau cael ymlaen o'n regrwpio sos yma, a wedyn mynd eto. Ie, nes ti ddweud bod ti'n gathon ni canlyniad da yn Cei Cona, mae'n sroth. Oedd gêm hyd o'ch chi'n gorau codi eich hunan iddi ta? Dwi'n gwybod bod chi'n mynd I underestimate o Barry, ond oedd hi'n anodd fatha gio pob I fyny eto am gêm 4 diwrnod wedyn? Oedd hi'n, achos fath am ddim hoci gyd dal yn bysyn a chdi gweld y social media trwsos yn dweud hwnna'n lwmpa canlyniad I Gynarfon yn Conosci, ella canlyniad y tymor. Ond hein di'r games adra, da ni'n gorau curo. Ne, dim colli, hynna di'r dim colli games adra ni. Felly, da ni'n just gorau... Oedden ni'n Cynarfon Town heddiw fatha wedi dweud. Dwi'n gwybod os oedd hynna di rei hogia di blino allan y shift nath ni gêm Conosci. Ond rhaid ni regrwpio fan a jyst mynd eto rhaid ni siŵr. Da ni ddim yn colli gêm os nesaf yn y byn Llanelli. A pan mae tîm yn sgorio'r 2 funud cyn diwedd, mae'n anodd wedyn dod yn ôl, dydy? Ydy pan da ni ddod I 10? Yndi, oedd hi yn anodd, ond just fatha a split decisions ydi o, pryd I cael awr, pryd I dangos y fewn neu allan I lein. Ond o'n I siarad efo un o hogia Barry'n diwedd yna, un o'r directors, oedd o'n deud, oedd yn sefyll sol y gol ac oedd Rambon full stretch. Pel di cychwyn allan i'r post a mae just dim di fewn yr eiliad ola, felly oedd y lwmp o gol reit yn y gornel a sa neb wedi safio I. Ond oedd eisiau gyda gol sy'n cyrra games a wedi sgorio un mwyn yn yn anffodus. Na fo, gres. Champion, diolch am dawnsio, Ethan. Dim problem, diolch o bobl. Thank you.